Man, ay luluto. One fish. Isda nga fish. Dito, tudas ka. Isda nga fish. Material. O, adi ngayon, taringan. Nga material. Oray, day pralit, good timon. Ito, asprado. Pero anak, adi nagtutuba kami. Tiga karman. Hindi makagid ka. Masisiring mo, sir? Namit ba? Namit. Mamit. Oray, pralit balita na. Pare kami parang sumsuman niya karne. Ilabla. Ilog lang kami. Noos. Tapos, turingan. Nganin, maya-maya. Maya-maya ni. Snapper, red snapper. Red snapper. Red snapper from the seashore. Seashore one. Barato lalo ko din yan, oh. 180 ang kilo. 480. Puriti nga yan. Pero adi tamon ang katuba. Katuba, kapundador. Ngahing kajanel. Okay. Adong ang kaarman liwat. Adoy ka, Kabir. Kabir yan.